dünaamiline duo, tore tandem, kes võnguvad ka stereos, nagu meiegi siin. Ja Urbid, eriti just Tarmo Urb, on hiljuti kõvasti kuulsust kogunud Ameerikas teleseriaaliga Unexplained. You just have to see on which frequency this thing lives. Selle seriaali, mille nimeks on Seletamatu, Unexplained, kus on tegemist juhtumite, sündmuste ja patsientidega, keda peetakse ravimatuteks ja teadmatult lõpetatuteks. Aga kuna ma olin ainukene nendest kõikidest tarkpeadest, kes ka füüsiliselt kedagi terveks ravis kaamerate all, siis on seda minu nagu episoode näidatud hirmus palju üle maailma igal pool. Ja USA's näidatakse praktiliselt iga paari nädala tagant uuesti jälle. No, mul oli konkreetselt selline juhtum, kus naine, kes oli 40 aastat olnud ratastoolis peale õnnetust, ja arstid ei saa aru, miks ta ei käi. Ja sõideti sisse tuppa, ma vaatasin, et sul on ju tulnuka parasiit on sul seal närvi lõpmete seal keskel seal. Ja võtsin selle välja ja inimese alakehale tuliseks. 40 aastat oli istunud, ei olnud tundnud oma keha. Milline näeb välja tunnuka parasiit? Ja kuidas sa selle välja võtsid? Et räägi natuke sellest lähemalt, sest... Seda ei ole mõtet, see on liiga pikk jutt. Ei, meil on aega. Mina tahan teada, sest mind väga huvitab maaväline mõistuslik elu. Ja kuidas saab inimese sisse tunnuka parasiit? Lihtsalt. Aga ma räägin, et siis kui su aura on puruks, siis sa kaotad oma nii-öelda energeetilise hermeetilisuse. Ja paralleelrealiteetidest võib sisse sõita päris koledaid olendeid. Aga point on selles, et me kahjuks kaamerat kogu aeg ei olnud peal. Vahepeal me sõime ja see juttu ja naine äkki söögeal ütleb, et teate, et ma ei ole julgenud elu sees seda kellegi rääkida. Aga kui ma olin väike türuk, 14-aastane türuk, üleni puruks selle auto kõrval, minu kõrval seisis tulnukas. Ja ma ei ole julgenud kellelegi seda öelda, sest ma arvan, et mind peetakse lollakaks. Ja nüüd ma tulen uksest sisse ja Tarmo ütleb, kuule, sul on tulnukas sees. Ja võtsin selle talt välja ja nüüd teeb harjutusi ja valmistub käima hakkamiseks. Inimesed on hakanud liiga kartmatult iseenda kehadega eksperimenteerima. Ja narkootikumid, väga tugev joomine, marihuanad, värgid asjad, väetaimed tihti peale. Kui neid tehakse mitte tseremoniaalsel teel ja need inimesed, kes juhivad tseremooniaid, ei ole võimelised garanteerima sulle kaitset, siis kujuta ette, et meie aura, meie energeetika on praktiliselt nagu allveelaeva sein, mis kaitseb meid ülejäänud ookeani eest. Ja kui selles energeetikas toimub nihe või miski puruneb, siis ookeani vesi ja ka kõik seal elavad olendid omavad otsest ligipääsu meie organismi. Ja naistel on lisaks selle veel üks väga õrn koht, mis asub naistel pea, tippu ja juuste piiri vahel siin keskel. See on see kanal, mille kaudu naiste sisse tulevad laste hinged, kui naine rasestub. Ja see kanal peaks tegelikult avanema ainult murdusa sekundiks sel hetkel, kui lapse hing tuleb sisse. No kuidas siis inimene, kes kuulab praegu seda juttu, tal tuleb totaalne paanikapp ja äkki seal on mingisugune tulnuka parasiit, mida teha, kuidas ennast kaitsta, kuidas teada saada, et see minus ei ela? Kaitsta on juba hilja, siis peab pöörduma, ma ei tea üldse, kas maailmas on. No jah, aga ta ei suuda mingi miljonit inimest läbi töötada, et nad kõik tulnud ka parasiit. Aga midagi ei ole parata kullakene, siis tuleb lihtsalt mind üles otsida, sest ma tõesti ei tea mitte ühtegi teist inimest hetkel, kes sellega tegele. Ja teine naine oli, kellel olid sellised kontrollimatud krambid, käisid peal iga mõne minuti tagant, valusad krambid. Temal oli samamoodi ja siis ma küsisin ta käest, et 2 aastat tagasi täpselt, mis juhtus, et su energeetika oli pärani avatud. Ta sõi, jah, ma mäletan täppi pealt seda ööd. Ma olin sõbra juures kõrbes, täiesti alasti, absoluutselt pilves, tantsisin täiskuu all ja mõtlesin seksile. Ja sai omale tulnuka sisse ja oli kõga. No võtsime välja ja sai terveks. Aga Toomas, kui sulle hakkas Tarmo rääkima, et ma näen nüüd tulnukaid ka, et mis mulje sulle esimene oli, et appi, mis vennaga juhtunud on või? Ma ei ole ausalt öeldes väga palju küsitanud seda, sest ta on lapsest peale imelik olnud. Mõni inimene võibolla mõtleb, et no näed, Tarmo räägib nüüd täitsa hullu juttu, et kunagi istus hulluma ja nüüd äkki uuesti minema. Ei, no tegelikult eestlased ju kõik teavad meid nii palju, et tegelikult see jutt on kõik selleks, et neid kahte ilusat londi ära rääkida täna õhtuks.
Ja tundub, et juba asi edeneb. Uurida, kus meil on tulnukad. Huvi on juba näitsa olemas. Kule, tule õhtul vaata, kas mul on tulnukas. Just, hea meelega, hea meelega. No räägi, Ingrid, kas Tarmo käis õhtul sinu juures, võttis sult tulnuka parasiidid seest välja? Jah, kuna Tarmo on nii-öelda oma joppe, siis tõesti ma olen nüüd puhas. Kui sinna vahepeal mõni tegelane minusse uuesti sisse pugenud on, siis ma seda ei tea, aga õigates suvel mind puhtaks tehti. Loodame, et sa ei ole viimasel ajal tähistaeval paljalt tantsinud, siis on lootus, et uusi tulnuka parasiite su sisse pole tekinud. Ei saa garanteerida.